مشاهدينا السلام عليكم، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. نتمنى هذا الفيديو تلقاكم في احسن صحه ان شاء الله. هانتوما تشوفوا اليوم راه جوج باطوات ديال جي ان في، واحد غيمشي للناظور وواحد غيمشي لطنجه ان شاء الله. واليوم ما شاء الله راه الناس يعني راه بحال اكثر من الصيف كاع، يعني راه الناس تبارك الله كاين بزاف الناس مسافرين اللي غادي يمشيو للبلاد، الله يوصلهم بخير وعلى خير. يعني واحد اليوم شكل راه كاين بزاف الناس تبارك الله. و انتما كتشوفوا حتى اصحاب اللغه اللي راه كاينين، يعني امور بخير وعلى خير هنا في مدينه سات، في الميناء ديال سات. فوالا انتما تشوفوا لي فواتور اللي غاديين لوغالي ان شاء الله. اليوم اصحاب لوغالي راه غاديين واقيلا في النواحي ديال مرزوقه حتى هما لي فواتور لوغالي. دونك فوالا انتما تشوفوا. Donc voilà, je pense qu'ils vont partir dans notre région d'Al-Rachidia. En général, ils vont là-bas. Donc voilà, je ne l'aurais pas encore demandé, mais je pense qu'ils vont aller dans cette région là-bas. Donc voilà. Vraiment, il y a vraiment beaucoup de monde aujourd'hui par rapport à d'habitude. Il y a vraiment beaucoup de monde. Voilà, il y a des gens qui se préparent pour aller au Maroc. Donc apparemment, ils vont faire un peu le tour du Maroc. Ils vont aller vers Agadir, vers ses alentours. Voilà, ils vont aller faire un peu le tour du Maroc et ils sont contents. Donc j'ai parlé un peu avec eux, ils sont contents d'y aller. Il y en a, c'est sa première fois qu'ils vont y aller. D'autres. Donc voilà, un petit mot de choufou. يعني غيمشيو غيدوروا في النواحي ديال اكادير مرزوقه، غيدوروا يعني واحد الجوله في المغرب تما. يعني راه دويت معاهم وفرحوا، قالوا لك راه كاين شي وحدين اول مره غيمشيو للمغرب. وفوالا كنتمنى لهم سفر جيد ان شاء الله. دونك انتما تشوفوا مشاهدين راه تبارك الله اليوم يعني كاين بزاف الناس. يعني راه جيت الميناء وتبارك الله انتما تشوفوا الناس راه دابا كيخرجوا، يعني عاد كيخرجوا من الباطو اللي جاي من طنجه. ويعني راه تبارك الله بزاف الناس. ها جوج باطويات كيتسناو تما، واحد الباطو غادي للناظور والاخر غادي لطنجه. وتبارك الله راه عباد الله يا فريمون beaucoup de monde. Donc voilà, il y a des gens du rallye, j'ai parlé un peu avec eux, ils vont faire un peu le tour du Maroc. Donc voilà, il y en a, c'est la première fois qu'ils vont aller, ils sont contents d'y aller. Donc j'espère que tout va bien se passer pour eux. Après voilà, je suis monté un peu en haut là-bas vers là où il y a l'enregistrement. Comme j'ai dit, il y a toujours un problème au niveau des escaliers, au niveau de la gare maritime. Il y a des gens qui sont à mobilité réduite, qu'ils ont du mal à monter. J'ai trouvé un monsieur qui était assez fatigué, j'ai dû l'aider pour monter parce que c'était vraiment difficile pour lui. Donc j'espère qu'il va avoir aussi une solution par rapport à ça. Et sinon voilà, tout se passe très bien, mais il y a trop d'attente. Regardez juste l'entrée là vous voyez, c'est l'entrée de la gare maritime. Il y a trop de monde et il y a trois parkings qui sont pleins. Il y a ce parking là qui est réservé pour les gens qui vont aller à Tanger. Il y a un parking de l'autre côté qui est réservé pour les gens qui vont aller à Nador. Et il y a aussi un autre parking qui est un peu plus loin où les gens ils les ont mis en attente. Donc voilà, il est à peu près je crois qu'il doit être 19h là à peu près. Et donc voilà, les gens ils n'ont pas encore embarqué parce qu'il y a vraiment beaucoup de monde. Et comme je vous ai dit, même en été j'avais pas vu autant de monde que ça. Donc voilà, on va faire encore un petit tour pour voir comment ça se passe ici et à l'entrée du port. Allez. Donc apparemment il y a un bateau qui est arrivé à 15h, donc il est arrivé tard et ils viennent à peine de finir le débarquement de ce bateau. Et donc là ils vont commencer l'embarquement de l'autre bateau. Vraiment il y a trop de monde. Voilà, انتما تشوفوا راه يعني راه كاين بزاف الناس. الباطو اللي جاي شويه الروطار، واحد فيهم جاي الروطار واقيلا هذاك راه دابا اللي خرجوا الناس منه، يعني اخر الطوموبيل دابا اللي خرجت منه. ودابا عاد غيبداو في لامباركمون ديال الباطويات ديال الطوموبيلات الاخرين باش يمشيو. راه كاين يعني بزاف الناس تبارك الله. انتما تشوفوا يعني راه اليوم راه شكال كيفكرني دوك يعني ديك الوقت ديال الصيف. زيد عليه هادشي ديال الغالي، يعني راه تبارك الله راه الناس فوالا.
دونك كما قلت لكم واحد الباطو اللي جاي شويه الروتار، يعني دخل في 3 عاد دابا اللي خرجت اخر طوموبيل منه، وعاد دابا غادي يبداو ان شاء الله l'embarquement ديال les voitures qui vont partir. Donc il y a 2 bateaux, là un parking pour ceux de Tanger et l'autre parking là-bas pour ceux de Nador. شوفوا راه الناس يعني مقارين في النواحي ديال البور، وراه مازال يعني الناس تبارك الله كتجي تبارك الله، راه يعني راه كما قلت لكم بزاف د الناس. دونك فوالا ومازال عاد الناس راه كتجي، يعني هانتوما تشوفوا يا الناس راه مازال كتجي، هانتوما شفتوهم، والناس راه مقارين غير في النواحي ديال البور، لان الباركينغات عامرين كاملين. tous les parkings sont pleins, donc la plupart des gens sont garés sur le près du port. Donc voilà. Aujourd'hui il y a 2 bateaux, un bateau pour GNV et un bateau pour GNV pardon, un bateau pour Tanger et un bateau pour Nador. Donc voilà. فوالا مشاهدينا كما تشوفوا مباشره من مدينه سات، من الميناء ديال سات، راه الناس تبارك الله راه كيمشيو، يعني راه الناس بزاف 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 الناس اليوم في سات وفي الميناء ديال سات. انا براسي تعجبت لان في هذا الوقت ما كيكونش عامر هكا الميناء، انما راه كان عامر بزاف. كما قلت لكم واحد الباطو هو جاي شويه الروطار، ويعني راه دابا الناس اللي خرجوا منه غادي امباركيو في الباطو ديال طنجه وديال نادور. يعني راه واخا قالوا الناس الثمانيه غادي يمشيو شويه معطل، لان راه مازال ما طلعوش فيه الناس. ها انتم تشوفوا الباطو هذا هما راه يعني الناس كيطلعوا قريب يطلعوا فيهم قريب يديروا لامباركمون. دونك فوالا، والحمد لله الامور واخا كاين بزاف الناس الامور بخير وعلى خير هنا في الميناء ديال سات. دونك فوالا، وعندي واحد المعلومه اخرى بان هادشي اللي قال لي والله اعلم، يعني بغيت نبارطاجي معكم هذه المعلومه بان لا سوسيتي انتر شيبينغ ممكن غادي ترجع بالباطوات اخرين، وكنتمناو ان شاء الله اذا كان هذا يعني هذا الخبر صحيح يرجعوا، ويعني باش يخفوا شويه في الاثمنه ويسهلوا الامور هنا في السات. دونك فوالا، هانتوما تشوفوا يعني راه مازال ما بداوش لامباركومون، هانتوما شوفوا راه مازال ما بداوش لامباركومون، غادي يبداو من واحد شويه وغادي يقلعوا، واقيلا غيمشيو شويه الروطار، لان كما قلت لكم راه خرج لو باteau est arrivé un peu en retard, donc le temps qu'il a débarqué, il vient de débarquer la dernière des voitures, et là les gens ils vont commencer à embarquer, et donc voilà, tout se passe très bien au port. Il y a beaucoup de monde, c'est exceptionnel. Donc j'ai franchement, même en été je n'ai pas vu autant. Les 2 parkings sont pleins, et plus sur la voie auprès du port, elles sont vraiment pleines. Donc voilà, comme vous voyez les gens du rallye, regardez, ils sont encore en train d'embarquer. Tiens, on va attendre que le bus passe, regarde. Les gens du rallye, voilà, avec les 205. Donc voilà, ils vont tous aller au Maroc, et donc je leur souhaite bon voyage. كنتمنى bon voyage للناس ان شاء الله اللي غاديين للمغرب. الله يوصلكم بخير وعلى خير، والى اللقاء ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله.